SMS masuk, dibaca cek lu. Hai sayang, lagi ngapain? Dari Ayang Wak kirim SMS. Lagi di rumah kawan. SMS masuk kedua. Buka cek lu. Udah makan belum? Kangen nih. Muah. Dibalik cek lu. Sudah sayang. Kangen juga nih. Wah. SMS dari Ayang kirim emang. SMS-nya tuh dah. Ya so kawan. Lain sabana kawan tuh. Iyo kawan mas SMS. Aduh acara order kita masuk. Lain bantu galau udah. Bantu bawa DP Parawe. Betul. Tasa kau mah. Dari tadi dan calia si gua main HP sih. Job banyak masuk. Job A, job apa cewek? Tidak, kau curiga-curiga, saya tarui. Sadar lah udah. Jangan cewek-cewek itu lain. Aden tidak pernah berselingkuh. Kecuali hilaf. Enggak tuh Kan kecuali, kan belum terjadi. Bini dan hanya surang kau saja di rumah kau. Itu di luar? Kalau di luar terminal bayangan, transit. Sempat ada yang tahu udah selingkuh. HP udah kok ada yang pecah. Indah bah, tapi kau gantian baru ya. Indah bah HP awak paguno, namun bah HP awak tania yo. Karena aco nan salah guno, nelpon cewek antah di mana. Baru SMS bini batanyo, nan udah SMS itu siapa? Tapa so awak kini mangicuanyo, itu kawan samo karajo. Nandai pandai awak baduto, murah sajo bini picayo. Sanang bana raso hatiko, indah jadi tabuka rasyo. Awak tak kalau nan bini jago, HP-nyo ambia inyo pareso. SMS mesra kiro tabaco, awak lupo yo mahapuinyo. Bini mangamua langsung marabo, HP-nyo ampo ojo batu lado. Kartu HP denyo patah duo, kini tinggal baterainya saja. Nur, di manakah kau? Ada yang buka cek dulu SMS dari siapa? Met malam sayang, udah bobo belum? Muah. Pengirim si Nur. Hah? Dah. Mengah. Sia si Nur koda. Bah sayang SMS-nya. Oh, itu kawan udah, si Nurman. Nur mana? Nurmanan caya. Atuh. Kalau inyo mangirim SMS malam namanya si Nur. Kalau inyo ngirim SMS siang namanya si Man. Jadi Nurman Kamaru. Ya kau udah menyimak kau. Indak jalan di dendo. Udah mangigau Inur jua nambah sabu-sabui. Kau di SMS Inur pulau. Jangan maila jua udah lain. Jujur sih lah udah. Kini dan jujur ke kau, ada tuh fan berat kayaknya. Kan iya tuh Kini dan pacah HP udah kok. Jajan. Indah bah HP awak paguno, namun bah HP awak tania yo. Karena aco nan salah guno, nelpon cewek antah di mana. Baru SMS bini batanyo, nan abang SMS itu siapa? Tapa so awak ini mangicuahnya, itu kawan samo karajo. Nandai pandai awak baduto, murah sajo bini picayo. Sanang bana raso hatiko, indah jadi tabuka rasyo. Awak tak kalau nan bini jago, HP-nyo ambia inyo pareso. SMS mesra kiro tabaco,
Awak lupa yo mahapuinyo. Bini mangamuak langsung marabong. HP-nyo ampo ojo batu ladong. Kartu HP denyo patah duo. Kini tinggal baterainya saja. Untung Den punya HP serap. Tak kicuah kau. Den telepon Yayang Den cek lu. Halo. Halo, Di mana Yayang kok? sedang mau ojek dah. Kalau Yayang malam-malam tuh jangan SMS yo. Yurang taraga. HP Den nyo pacah dek bini Den ko ha. Gara-gara Yayang SMS tadi malam. Iyo, bini udah tuh muncuangnya jipe di terornya Tarwija dan SMS-nya. Oh, Pak Aja tuh mode itu tuh. Alah bantu buru. Muncung cerepet pula tuh. Kamu udah semuanya? Den dek tepat selesainya. Den ndak ada na lain. Carian sel ada? Yo, asa bahasa lah yo. Asa kentanang pembagian rato. Udah. Hah. Kirim pulsa 10 ada? Ya lah pusaka serta. Ayo lah. Muah lo liat. Udah terasa udah. Ya lah, iya yang jauh dan jauh sama lo kata Raso. Lah. Walah, yo ba cewek rupanya udah aja sinur tuh yo, ha? Tahu kira. Ikut yang kelama ada udah.